Maske Timor-Leste ukun an tinan 23 ona, maibé vítima masakre 4 Setembru nunka haluha istória moruk ne'ebé akontese iha momentu ne'ebá. Vítima sira iha masakre 4 de Setembru selebra loron espesiál ne'e hodi hanoin fila fali istória moruk ne'ebé akontese iha tinan 1999, ne'ebé tolan timoroan barak nia vida. Masakre ne'e mosu bainhira rona anúnsiu rezultadu finál ne'ebé Nasoins Unidas fó sai katak Timor-Leste manán ona nia independénsia. Rezultadu ne'e provoka situasaun iha territóriu Timor-Leste manas, no povu komesa sente la seguru, tanba ema sira ne'ebé lakohi atu Timor-Leste ukun an komesa sunu uma, hodi obriga povu tenke refujia ba fatin ne'ebé konsidera seguru. Maibé iha fatin refujiadu Kámara Eklesiástika ne'e, vítima Renato Soares nu'udar sasin ba istória moruk ne'e konta katak povu barak sai nafatin vítima maske sira refujia ona ba fatin sira ne'ebé konsidera seguru, tanba milísia Indonézia kontinua hakat ba fatin refujiadu sira hodi baku no oho populasaun sira, inklui mós vítima Renato Soares. Polísia ami to'o iha ne'e dadeer-saan. Dadeer-saan por volta 9, 10 horas ami iha ne'e ona. Ami tama to'o iha ne'e, i depois ami bá duni iha kuartel duni iha hatete ne'e. I sira tama iha ne'e por 12:45, kuaze 1 hora ida-ne'e. Depois de almoço, oinsá iha konta. I ne'e akontese duni iha ne'e, iha 5 de Setembru. To'o buat ne'e lori dada, ema mate barbarak, ha'u hanoin haree hela, dada ami atu bá tan soe Ponte Kansan soe ha'u dehan ne'e. Prontu, iha to'o lokraik liu ne'e maka konsege lori ha'u hanesan ha'u to'o tan kolega ne'e salva ha'u bá iha ne'ebá, puskesmas iha Mandarin. Momentu ne'e ha'u sente, ha'u reza ba Maromak, momentu ne'e amu. Fó forsa ba ha'u. Ha'u-nia be isin la forsa, mas ha'u-nia espíritu tenke forsa. Além de ha'u terus hela ida hanesan ne'e, ha'u sei haree tan terus tan haree ema sira lata iha rai mate. Ha'u-nia amu bona boot sira riba iha rai sona. Ona ha'u haree ho matan. Ha'u-nia subriñu ne'e sira sona tiha ona mate tiha sira soe iha ne'ebá. Soe kisan laran kapika atu lori. Ne'ebé hanesan ohin ami halo aprezentasaun iha ne'ebá, ami konta tuir istória moruk ida-ne'e. Hanesan buat mak akontese hanesan ne'e, prontu. Ha'u sente hanesan katak buat ida destinu mak to'o iha ne'ebá, mas Maromak seidauk fó. Iha fatin hanesan, estudante Hipólito Campos da Costa nu'udar jerasaun foun mós orgullu, tanba bele akompaña ona masakre ne'ebé eroi sira konta iha tinan 26 liubá, no bele fó hanoin ona ba juventude sira, oinsá atu bele dezenvolve nasaun ida-ne'e. Husi istória ne'ebé maka ami rona ona, maka ita-nia eroi sira ne'ebé sakrifika sira-nia an, ka fakar an ba ita-nia nasaun ida-ne'e, hodi hasoru inimigu sira. Ho nune'e mai ita juventude sira, oinsá maka ita atu bele dezenvolve fali ita-nia nasaun doben ida-ne'e. Sai nabilan liután ka sai furak liu iha aban-bainrua. Atu sai juventude ne'ebé mak di'ak, labele sai hanesan joven ne'ebé hatene kaer tudik. La'ós sai joven ne'ebé hatene tuda. Maibé sai juventude ida ne'ebé tuur hodi harii nasaun ida ne'ebé maka di'ak iha futuru oin mai. Rezultadu konsulta populár anunsia ofisiál iha Dili iha loron 4 fulan Setembru tinan 1999, katak husi populasaun 446.046 liu ne'ebé partisipa iha votasaun, timoroan hamutuk 94.000 liu, ka pursentu 21.5, mak hakarak integra nafatin ba Indonézia, hodi vota ba autonomia, no ema 300.000 resin, ka pursentu 78.5, mak hakarak ukun an. Ekipa kobertura, GMN.